aku bakal kasih tutorial cara membuat mentahan kedap-kedip ya guys, seperti AM banget guys. Yuk kita buat pakai CapCut ya guys, atau CapCut. Oke, masuk guys. Kita ke video stock guys, milih yang inilah ya, dan kalian ke format ini 9:16, kalian zoom sampai gak ada item. Kalian mau banyak pun terserah, kalau aku sih mau buatnya tuh ya banyak lah ya nih. Dan kalian kasih, aduh error guys, aduh susah nih, aduh guys, sorry guys, maaf nih. Kalian ke stiker, kalian tuh harus buat stiker kayak gini, hitam gitu, kalian foto hitam gitu, dan sampai dia tuh samain aja. Kalian kasih animasi ulang yang flash guys, yang bagi yang belum tahu, dan kalian cepat nih sampai 01. Udah deh jadi tuh, udah jadi. Bye bye guys, see you. Dan ini hasilnya. Oke guys, jangan lupa like, comment, and share, dan subscribe ya guys. Sampai 5V. Oke, makasih. Oke, bye bye guys. Nanti aku lanjut buat tutorial apa lagi nih, komen aja ya di kolom deskripsi. Oke, bye bye.